Wadidaw, lihat teman-teman. Wow, di sini ada satu mainan. Wow, ternyata beko eskavator. Wow, keren sekali. Kita kumpulkan ya. Ayo teman-teman, kita cari lagi. Widih, lihat teman-teman. Wow, di sini ada banyak sekali mainan. Wow, lihat mainannya keren-keren sekali ya. Wow, ada satu pesawat terbang teman-teman. Oke, ini kita kumpulkan teman-teman. Nanti kita bawa pulang ya. Wah, lihat teman-teman, ada truk sampah. Mantap, kita kumpulkan. Widih, yang ini truk molen. Keren teman-teman. Wah, mobil apa ini? Wadidaw, ternyata mobil balap. Mantap. Wow, ada mobil box teman-teman. Kita kumpulkan. Wow, lihat ada satu mainan tembak-tembakan teman-teman. Wih, tembak-tembakan AK-47 ya. Keren sekali. Kita kumpulkan saja. Warna hijau. Wadidaw, ini helikopter. Mantap. Wow, yang ini mobil keren. Mantap ya. Kita kumpulkan saja teman-teman. Widih, ini pesawat terbang Citylink. Mantap. Widih, ada mobil polisi. Kita kumpulkan teman-teman. Wow, kecil sekali. Ini motor bajai. Mantap. Wow, ada mobil polisi. Keren. Warna putih teman-teman. Wow, ini bus tingkat. Kita kumpulkan saja. Wow, yang ini forklift. Keren ya. Warna merah lagi teman-teman. Ini mobil pemadam kebakaran. Wow, ada kendaraan militer. Mantap. Wah, warna merah lagi teman-teman. Ini truk tangki. Kita kumpulkan saja. Warna hijau teman-teman. Wah, bus telolet Basuri. Mantap. Dan ini yang terakhir. Wow, ini kereta api cepat teman-teman. Wow, mantap. Wow, lihat semua mainannya sudah selesai kita kumpulkan teman-teman. Wow, lihat mainannya keren-keren sekali. Oke, untuk hari ini cukup sampai di sini dulu ya teman-teman. Buat teman-teman jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Sampai jumpa di video selanjutnya. Bye bye.